Sia aw, Jesu suah ni pen BC le AD kikhen ni, Jesu hong suah ni zan 12 laitaka kipan AD kum kisim toto ci leng, bang hang Jesu suah ni a kicianin kuamah in thei kei lah kici zel hiam? AD le BC kum ciaptehna lah tuni dong kizang toto thei veve ci leng, bangci bialbual hi ding hiam? Hih teng bialbual kim lai, December 24 ni zan kima Jesu hong suak hi ci, ci kik ta sawnsawn. Tel thei mahmah lo ka hih ciang a hong dong ka hi hi. Hih dotna ngaihsut huai, ahih kei leh mi tampi takte i telkhialh leh hong buaisak thei gige khat hi mah hi. A masa penpen in ah December 24 ni zan a 12 a Topa Jesu hong suak cih pen bel ahi lo te lakah ahi lo diak mahmah hi a, ahi lo lam a kitel baih diak pen hoh ci ding hiam? I neu lai a upate khawng, i siate khawng zong tua dan mah na ngaihsun uh hiam thei khang in ah, hong khemna uh hiam thei khang in ah, December 24 ni zan a Jesu Khazih a suak a sa takpi zah dong dingin ah hong kigen mah ahi hi. Ahi zongin ah tua pen hi het lo ahihna tua a masa in ah i phawk ding deih hi hang. December 25 ni a kipan a lungdam bawlbawl cih pen kum zalom li na khawng pan a hong kipan phiangphiang pan hi cih tua a tomin ah i phawk ding deih hang. Tua hi leh a masa tawh kisai tawm khat kikup huai ding hi. Jesu hong suah ni pen BC le AD kikhen ni, Jesu hong suah ni zan 12 laitaka kipan AD kum kisim toto ci leng ci. In AD le BC kikhen ni lian cih bang zong hi tuan lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. A tua Jesu hong suah ni a ni kithei in tua ni lian a AD le BC kikhen pah zo kei cih dan maw, tua dan hi lo hi. In tua hi in tua hi leh tua kumte koici bang koici bangin a hong piang hiam cih tawm khat en ding hiam? AD i cih pen Anno Domini ci-in ah Latin lai hi in ah i Topa kum cihna ahi hi. In the year of the Lord, ahih kei leh in the year of our Lord. Tua hi in i Topa kum ci a tua AD hong ci masa pen kua hiam cih leh kum zalom gukna sunga min nei khat ahi, phungzi khat ci ni, tapidaw phungzi khat ahi, Dionysius Exiguus ahi hi. Tua pa in ah hong phuangkhiat hi a, BC ahih leh tua khit lam pekpek ciangah hong khonung pai hi in ah Mangkam hi kawikawi hi. BC pen before Christ hi in ah, AD pen Latin kam hi in ah, AD pen a kilo masa zaw hong hi sop ahi hi ci. Tua kiphawksak masa nuam hi hang. BC a kum tuatte in ah kum hong tuat uh ciangun ah kum pen a taktak a, a kiamkiam cih bang om lo, cikmah hun a kum kiam cih bang om ngei lo hi. Leitung piancil a kipan tuni dong kum a pai toto, a bei toto ahi ve maw. A bei toto hi in, ahi hang hih calendar bawlte in ah, ci mai ni, a huamin calendar bawlte in ah Topa Jesu i suah ma le suah khit khen ziau nuam uh ahih manin ah, a suah ma teng khempeuh BC ci-in tua pan ah hong kiamsaksak uh ahi hi. A taktak a kum pen a tawm lam manawh cih bang om ngei lo mate. A tam lam a manawh ahi hi. Gentehna in ah, a tawm lam a manawh hi leh David bang, kum gentehna in ah, BC 1050 kum a suak ci pong ni. Kum 50 phak ciangah BC 1000 ciang i ci ngaihsut leng kum 50 phak te nau za le kilawm pong maw. A suah a kum BC 1050, kum 50 phak te BC 1000 ahih ciangah ei AD 2000 a suakte, tun AD 2025 hi in kum 25 pha. Tanglai dan in le kum 25 nau zaw pong leng kilawm e. Tua hi in kum pen tua banga hong kidok, a bei cih bang hi zenzen lo in a pai toto hi a, dena i gen mah bangin Jesu bulphuh a, Jesu ma le Jesu nung ki-en ziau ahih manin BC le AD tua dana hong om ahi hi. In tua kum bawlte in a huam a a bawl bek uh hi a, Jesu suah ni a thei uh cih bang hi tuan lo hi. Laisiangtho siam a tamzawte in BC 5 panin 4 kikal teng hi ding a ci om a. Ahi zongin kum zalom thumna lina sunga pawlpi makai pawlkhat in bel, BC 2 kum hi ding hi a ci zong om hi. Pawlkhat in BC 4 panin BC bem dong kum om lo kituat lo ci pongin tua zong hi tuan lo hi. BC pai suksuk, pai suksuk in 6, 5, 4, 3, 2, 1, AD 1 ci mah pai hi in, tua hun lai-in Zawmah lai-ah tun zong om hiam bel thei khangin, tua hun lai-in Zawmah lai-ah bem om lo ei ve. Bem pen a gen uh ciangin India te i hong phuangkhiat uh ci. India te invent ci ngiat mate. Bem pen India te hong muhkhiat ci ni. Zawmah lai-ah bem om lo. Tua i cianga, kum bem cih bang om lo. BC tuak suksukin BC 1, tua khit ciangin AD 1 pana kipan to. Bang tawh genteh leng tel baih mahmah ding hiam cih leh, indawl tawh genteh leng gen baih mahmah ding mate. That khatna, that nihna, that thumna, that bemna cih dana omsak lo hi maw. Khatna pana khat, nih, thum dana sim hi. Kawlte bang mi ngi that cih na, tua pana pathama that cih dana sim tawn. Ahi hang i ci et zah leng that khatna, that khat, nih, thum, that bangzah pha, that giat pha, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, bem panin sim zenzen lo hi hang. Tua dan pian mahmah zong, BC pan hong tuak suksuk, tuak suksuk sak uh in, BC 1 tate AD 1 cih dan hong pai to hi. Jesu pen a koi teng liana suak hiam cih kithei lo a, ahi zong dena i gen tua calendar bawlte in tua, a kum hong sim cianga tua huam teng, tua ciangin Jesu hong sih hun le ama kum phazah ding dan khawng hong tuat uh ciangin aw, tua teng tua huam teng hi ding hi ci a, tua tawh a huam a hong tuat uh ahi hi. Tua ahih manin dotna pai kik le hang, BC le AD kikal lian, zan kim lian a Topa Jesu hong suak cih bang hi lo hi ci i phawk ding le, dena i gen masak mah bangin December 24 ni zan, 22 a san lian a piusa hong suaksuk cih bang zong hi lo hi. Jesu hong suah ni a kithei lo takpi hi a, a man bel thei peuhmah vencin maw, a nun zong thei peuhmah vencin, vantung i tun ciang dong ni in, ahi zongin a ni a thupi masa hi kei, Pasian mihing hong pianna, God man hong suahna, naungek a nu gil sung pana hong suak a, mi a hong khangto in nang le kei a dinga a nuntakna hong piakna, si in kivui a thokik in, ni khat ni ciang pai kik ding ahihnate a thakin phawk in, Pasian takpi mihing a hong suahna i phawk ding tua kihanthawn le hih dotna tua bangin a dawng hi ni. Topa in tan ciat ding hong hisak ta hen.